Pozdrav dragi prijatelji, obećao sam da ću da napravim video, odnosno da objavim video o tome kako sam dobrim dijelom rešio to da mi ptice ne sleću na mladi orah i lome lidere i druge grane, ali i lidere prevashodno. I evo, to će biti taj video. Pa da vam pokažem kako sam to uradio i koji su efekti. Evo vidite ovaj stubić i gore ima jedno drvce koje je zaklano sa 2 ekserčića i to je to. Znači cijela mudrost. Stup i gore ova letva i orlovi i vrane sleću na to. Zato vidite, višlje iznad oraha i to im je zgodnije za sletanje. Tako da neće sleću na orah. Evo pokažem još ostale. Evo vidite, znači stup, ovdje sam stavio 2, ali uglavnom sleću na novu višlju. I meni je to, mogu da vam kažem, mnogo pomoglo. Od kad sam to postavio, imam ih negdje, da kažem, ja sam stavio 2 komada na hektar, otprilike, mada zavisi od oblika parcele. Orlovi, vrane, gavrani sleću, znači na ove gore, ove te letvice. Inače da kažem da je ovo okruglo. Vidim da radije sleću ako je okruglo, zato što je ono kao grana. Lakše im da slete nego kada je četvrtost, znači da je letva. Jedna još od bitnih stvari je to što su se kod mene orlovi navikli da sleću na ove moje stubiće i to im je kao neka vrsta osmatračice. Ja sam imao velikih problema sa voluharicama u zasadu leske gdje su stvarno pravile nenormalne štete i od kad sam postavio ove stubiće, orlovih mišari i hvataju i smanjili su, znači, populaciju, ne verujete, znači prepolovili su broj voluharica, čak možda su 2/3 voluharica nastradale baš od orlova mišara. Tako da je ovo jedna od najkorisnijih stvari koje imam na zasadu, odnosno u zasadu. Tako da svakom preporučujem ko ima problem sa orlovima, sa vranama, gavranima, znači sa pticama koje sleću na voće i onda lome grane, da postave ove stubiće. Toliko u ovom videu. Pozdrav narode!